Mulate perjolo pastor nami, tubaro nami. Ala dudeng tomu hamu hami, hula muna. Sai diletuan madi hamu akan nauli na dengan tujulan nerahon. Nang tobat nami. Ala si parpoinoto do amatta nomor 2 de bata. Alu damang majo tu amatta nomor 2 de bata. Mula ate maamang pada nami di nang dia luloko tu amata nomor 2 de bata di son ala di son donang na tua di son donang na tua na dia depan nami akar raja amata raja inata soripada alu damang majo. Mulai ate maapad din nami at dorang sosahat di pangiduhami ima Gondang mula-mula asan yan donon nami majo sotik amang pada nami partarias na malo paridahan na usuk parlopan na tabo najagari daon najages panonotan amani malotom upung ni margulane boludong di paluho ula-ulami halak lamudohom mangudo jala gale-gale asa syajur dan mula-mula syajur mula topa mula ni rumah ijuk mula ni rumah gorga parsarsaran namar lubu parserakan ni jolma paraik patutuan perpasur si pitu mata pardolo pusubuhit horbo pele-pelean na asa marmula masong Gondang marujung songot tali baik damang ma Gondang mula-mulai. Mulai ate ma di hamu pada nami nunga di bayan hamu ima Gondang mula-mulai adorang sudi pangedohami ima Gondang soba asa dohonok kumasongon hatan na tutua tangan dobotohon ujung nai jari-jari 10 namar sigat jaga-jangi bulutung pe adong nahurang lebih pangalahon nami panonggor nami to hamu to materaja nang suni inatta suripada asa jumulo hami marsatabi baik damang ma Gondang soba-sobai. Mulai ate mapat dinami adorang so di pengedohami ima Gondang lihat-lihati asa kudok maju tuita sa luhut na anod din mga liat tita alani inganat do na so memadai lok maulala na jolom mga liat tusan sa dison isima parsena amang pada nami nung adisok kami di pohon alaman nami doot yan akon nami do paromen nami doot na tutua nami dison asan yan dilihat to kami jo ima yan akon nami di pohon alamanon asa donok kumasongon hatan istri tua ni buat tano liat binain tu panuhatan naing sudah hami atong mga liat asa dapotan matong pasu-pasu siat Tuhan baik damang mga Gondang lihat-lihati parjolo mga suuton mahon pasal
pada nami. Nga nga palauli di beko ima Gondang liati. At dorang so di pangiduhami i mga Gondang tiyo dohot asahatan. Asa dohonok po masoon hatan is tua-tua. Tinapo mo al tiyo binayat panuhatan. Ala beda ng magotang tiyo-tiyoy las padomu mga Gondang asahatan ni. Bayan mapadinami.